maka menunjukkan itu atas berbilang-bilang orang yang menjadikan. Maka Allah Ta'ala itu yang terlebih baik daripada segala yang menjadikan. Meunyoe lagée nyan taboh makna ahsanon, ahsanon itu Allah adalah ahsanul khaliqin, yang terbaik daripada segala khalik. Berarti muphom jih khalek nyoe le. Ureuëng tukang peujeuet le. Nah, tapi yang terbaik daripada segala khalek itu Allah. Nah, lagée takheun tanyoe tukang ramé, tapi tukang yang paling senior dari sekalian tukang nyang na di teupin gajah nyoe. Nah, nyang keutimur. Lagée nyan cit muphom watée ahsanul khaliqin. Meunyoe lagée nyan diboh makna. Ya. Tuhan le tukang peujeuet. Tapi, boleh, ureuëng peujeuet le. Tapi ureuëng peujeuet nyang paleng senior nyan keuh Allah. Nyan muphom ayat nyan. Meunyoe lagée nyan diboh makna, maka salah boh makna jih nyan. Ék jeuet tapeugah ramé ureuëng peugét? Hana. Han jeuet. Maka meunyoe itu tidak boleh, maka ahsanon itu jangan dimaknakan dengan makna yang terbaik. Maka meunyoe takheun ahsanon kon makna yang terbaik, hana iteubiet makna. Ha, hana iteubiet makna lé. Ya. Ahsan bukan baik. Maka kita jawab daripada itu. Ha, kata ahsanon itu makna mengetahui. Maka oleh para ulama yang muktabar, geubalek makna ahsanon. Takheun ahsanul khaliqin lam Quran, makna jih ahsanon itu bukan yang terbaik, tapi makna jih yang mengetahui makna jih. Ha. Dan khaliqin itu maknanya takdir. Maka analah makna fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Maha Suci Allah itu Tuhan yang terlebih mengetahui bagi segala yang dikira-kirakan. Lagée nyan makna ahsanul khaliqin. Allah lebih mengetahui. Maka telah menyebutkan mereka itu adalah yang bersekutu pada kejadiannya kebanyakan mereka itu. Maka sebab itulah disebut pada hadis mereka itu Majusi daripada umat ini. Maka le that bak itikeuet Mu'tazilah nyan sesuatu yang dimeusaho pemahaman, sehingga terjadilah salah. Maka geukheun lé Rasulullah lam hadis, ureuëng Qadariyah nyoe adalah Majusi lam umat lôn. Nyang Qadariyah nyang kheun lagée nyan. Qadariyah. Geukheun lé Rasulullah, awak Qadariyah itu adalah Majusi lam umat lôn. Makna Qadariyah nyan membuat kadar. Na ukuran bak jih. Nyan Allah Taala na ukuran bak jih, tobé rayeuk Allah. Nyan rab-rab meusaho ngon musyabbibah yang mentasybihkan Allah, menyerupakan Allah. Nyan awaknyan le lam awak Wahabiyah. Lam Wahabi le tamong awak Qadariyah. Awak meukira-kira. Awak meukira-kira jih, meuuko-uko jih. Jadi, awak Qadariyah nyan peumahaman jih, buet Allah geujok keu tanyoe saboh keukuatan. Watée tapeurgunakan keukuatan nyan hana rhoh lé Allah. Nah, bak tanyoe geujok teuga. Watée tapeubuet, nyan hana rhoh lé Allah peuteubiet teuga nyan. Nah, nyan murni ata tanyoe. Pane teuga geujok lé Allah. Watée tapeurgunakan teuga nyan hana rhoh lé Allah. Nyan kheun awak Qadariyah. Allah geujok akai. Watée teumike, hana rhoh Allah nyan, cit tanyoe teumike. Allah geujok tajam bak sikin. Watée dipajoh kulét gob lé sikin atawa asoe gob, nyan hana rhoh Allah nyan. Hana rhoh Allah. Ha, peue cit? Sikin teumajoh teuh deungon keukuatan nyang na bak jih nyang ka geujok lé Allah. Ha, apui, watée ipeututong gob, ngon peue itutong lé apui? Ngon keukuatan peututong nyang geujok lé Allah bak jih. Hana rhoh lé Allah watée tutong nyan. Nyan ikheun lé ureuëng Qadariyah. Sementara oleh geutanyoe Ahlussunnah kon lagée. Sesuatu yang terjadi itu, apapun, kiban geupeugah meunoe? Segala perkara, bandum-bandum, bandum-bandum tukang peugét Allah, tukang bi Allah. Dari na keu hana geupeuna lé Allah, dari hana keu na juga geupeuhana lé Allah. Baik nyan gét atau nyan bôk, boh nyan taat, boh nyan maksiat, boh nyan ikhtiar atau boh idtirar.